Nuestro programa del día de hoy definitivamente tiene sabor europeo. Hemos contado con la presencia de dos extraordinarios juristas españoles y ahora es turno de presentar a uno de los más destacados profesores de Derecho Penal y Derecho Público Internacional de la Universidad de Colonia, Alemania. Me estoy refiriendo al profesor Klaus Kress, quien se encuentra presente con nosotros y a quien damos la más cordial bienvenida a Referente Jurídico. Willkommen, Herr Professor Kress. Muchas gracias. Bueno, para poder hacer esta entrevista vamos a contar con la también participación del profesor Miguel Polaino Orts, quien además va a asistirnos en la traducción correspondiente. Adelante, Miguel. Muchas gracias, Luis. Klaus Kress, nos conocimos en Alemania hace varios años, entonces no tenías mucho contacto con Latinoamérica, con España. Entre tanto has venido a Latinoamérica en varias ocasiones, a Colombia, Argentina y ahora por primera vez Perú. Das ist richtig. Meine ersten Erfahrungen mit Südamerika gehen zurück auf einen kurzen Besuch in Buenos Aires und dann in der Tat einige Reisen nach Kolumbien. Dieses Land durfte ich in den letzten Jahren besser kennenlernen und jetzt bin ich sehr froh, das erste Mal in Peru zu sein und bedanke mich sehr für den gastfreundlichen Empfang. Tenemos un conversatorio en Lima hoy, un instituto prestigioso de Derecho Penal Económico, y tenemos mañana un viaje a Huánuco y allí das dos conferencias sobre el tema de Derecho Penal Internacional. Genau, das ist richtig. Übermorgen, glaube ich, geht die Reise nach Huánuco und dort werde ich zum Internationalen Strafgerichtshof sprechen, einen Vortrag über die allgemeine Situation des Gerichts, eine erste Rechtsprechung und dann werde ich zum Verbrechen gegen die Menschlichkeit einen Vortrag halten, denn ich habe den Eindruck, das ist ein Thema, das für Peru, auch für Peru in den letzten Jahren eine gewisse Bedeutung hatte. La Corte Penal Internacional, bueno, comenzó a andar en el año 2002, después del Tratado de Roma, que se firmó en el año 1998. En estos 15 años de balance, ¿cuál podría ser el resumen de ese balance, ¿no? 15 años de la Corte Penal Internacional. Es ist tatsächlich noch eine sehr junge Institution. 15 Jahre klingt vielleicht schon nach einem gewissen Alter, aber überlegen Sie mal, auf welche Zeiten der Erfahrung, das sind ja zum Teil Jahrhunderte, nationale Strafgerichtsbarkeiten zurückblicken können und dementsprechend auch gewachsene Institutionen, lange, feste Rechtsprechung. Und das ist beim Internationalen Strafgerichtshof ganz anders. Du sagst, es ist 1998 erst, ist der Gründungsvertrag verhandelt worden in Rom und 2002 ist dieser Vertrag erst in Kraft getreten. Also seit 2002, seit 15 Jahren arbeitet das Gericht erst. Es ist also von daher gar nicht so leicht, eine Zwischenbilanz zu ziehen nach 15 Jahren. Es hat durchaus auch Kritik gegeben am Internationalen Strafgerichtshof. Eine verbreitete Kritik lautete, warum hat es so lange gedauert, bis der Gerichtshof ein erstes Urteil oder ein erstes Verfahren zum Abschluss gebracht hat, ein erstes Urteil gefällt hat. Es gab dann auch kritische Bemerkungen, dass vielleicht zu Beginn der Arbeit dieses Gerichtshofs die Chemie zwischen den einzelnen Verfahrensorganen noch nicht so stimmte, dass man zueinander finden musste. Und dann gab es in den letzten Jahren eine phasenweise intensive politische Auseinandersetzung mit einer Reihe von afrikanischen Staaten, die mit der Arbeit des Gerichtshofs nicht ganz einverstanden waren, geltend gemacht haben, dass der Strafgerichtshof vielleicht sich zu sehr mit Afrika beschäftigt und andere Weltregionen vernachlässigt. Also das ist eine Seite. Das durfte aber eigentlich niemanden überraschen, dass es eine solche Institution neuartig vor solchen Herausforderungen stehen und natürlich immer mit eminent politischen Konstellationen konfrontiert, auch schwer haben würde, Kritik hören würde. Auf der anderen Seite meine ich, und das ist vielleicht doch langfristig die wichtigere Erkenntnis, ich würde meinen, dass nach 15 Jahren sich der Internationale Strafgerichtshof als ein neues internationales justizielles Organ auf der internationalen Ebene etabliert hat.
Das heißt, dass man international mit ihm rechnet, dass er zu einem der Akteure geworden ist, neben den bekannten Akteuren, etwa bei im Bereich der internationalen Beziehungen natürlich die UNO, der Sicherheitsrat der Vereinten Nationen. Aber jetzt ist der Strafgerichtshof in vielen weltpolitischen Krisen eine Institution, auf die man auch schaut und bei der man fragt, kann der Strafgerichtshof tätig werden, ist er tätig geworden? Und vielleicht der letzte Punkt, nach 15 Jahren, auch wenn es vielleicht dem einen oder anderen zu lange gedauert hat, gibt es doch sehr bemerkenswerte Ansätze einer ersten Rechtsprechung, sowohl im materiellen Recht, hat der Gerichtshof zu einer ganzen Reihe von wichtigen, spannenden Fragen inzwischen Stellung genommen, aber auch im Strafverfahrensrecht. Bedenken Sie, das ist ein ganz neues Strafverfahrensrecht, das dieser Gerichtshof in seiner ersten Judikatur hat entwickeln müssen. Para que nuestros televidentes que nos están siguiendo, un resumen de toda la Bueno, profesor, yo le pregunto al profesor cuál era el balance de la Corte Penal Internacional. El Tratado de Roma se firmó en el año 1998, varios años después, en el año 2002, después de alcanzarse el número suficiente de ratificaciones, comenzó a andar esta Corte Penal Internacional. En julio del año 2002, ahora va a hacer 15 años. ¿Cuál es el balance de estos 15 años, no? Dice el profesor que al principio, los primeros años, pues fueron un poco dificultosos y que tardó la Corte pues un tiempo en emitir la primera sentencia. También momentos de comienzo a funcionar pues son especialmente complicados. Después, digamos, el funcionamiento ha ido más rodado. En los últimos tiempos pues ha habido un funcionamiento más intenso, a propósito de algunos casos, de algunos supuestos en África, con países africanos, y que él considera que en todo caso no debía sorprender pues estas dificultades que surgen en el funcionamiento de todo órgano jurisdiccional internacional. Estas dificultades pues son lógicas y son comprensibles, pero que él considera que el balance es ciertamente positivo, que después de estos 15 años se ha convertido en un órgano pues muy establecido, desde el punto de vista internacional, y que se tiene en cuenta desde el punto de vista internacional, no solamente en su labor jurisdiccional, sino también como referente, como órgano internacional, ¿no? Y que se plantean en todo caso pues algunas cuestiones interesantes, no solo desde el punto de vista del derecho penal, sino también desde el punto de vista del derecho procesal. Esto, digamos, un poco el resumen de todo. Ahora, a mí me gustaría saber, profesor Cres, si el derecho penal internacional es consecuencia del proceso de globalización que viene experimentando el planeta durante estos últimos 25 o 30 años aproximadamente, o si más bien por el contrario es la necesaria consecuencia de la evolución del derecho penal. Eso por un lado. Y por otro lado, el derecho penal que se implementa desde la Corte Penal Internacional, ¿qué tipo de derecho penal es? ¿Es un derecho penal que tiene inclinación hacia la tradición germano-románica, de la cual el Perú es tributario, o más bien es un derecho penal anglosajón? ¿Qué orientación es el derecho penal que se implementa en la Corte Penal Internacional? Also seiner Idee nach ist das Völkerstrafrecht, insofern passt es gut zum Begriff der Globalisierung. Es ist Weltstrafrecht. Es ist seiner Idee nach ein Recht, das für jeden Bürger dieses Globus, und zwar eben nicht nur für die Staatsorgane, sondern wirklich für jeden Bürger dieser Welt, man kann sagen für jeden Weltbürger, die Bürger dieser Welt werden vom Völkerstrafrecht als Weltbürger, als Mitglieder der internationalen Gemeinschaft angesprochen, gleichermaßen gilt. Aber natürlich ist es so, auch ein solches Recht kommt nicht aus dem Nichts, sondern es entwickelt sich und es ist in unterschiedlichen Bereichen deshalb auch stärker oder schwächer von den nationalen Rechtstraditionen geprägt. Ich würde sagen, die Prägung ist vielleicht, was die Tatbestände anbetrifft, also die großen Kerntatbestände des Völkerstrafrechts, Angriffskrieg, Völkermord, Menschlichkeitsverbrechen und Kriegsverbrechen. Da ist das Völkerstrafrecht vielleicht wirklich am autonomsten. Also es ist eine genuin völkerrechtliche Entwicklung. Etwas anders ist es im Bereich dessen, was wir wahrscheinlich in der lateinamerikanischen Welt wie in Deutschland den allgemeinen Teil des Strafrechts nennen würden, die allgemeinen Strafrechtsprinzipien und das Strafverfahrensrecht.
Da war man besonders angewiesen auf die nationalen Quellen. Und da wird man sagen können, dass in der ersten Phase der Entwicklung des Völkerstrafrechts, also von der Geburtsstunde in den Nürnberger und Tokioter Prozessen nach dem Zweiten Weltkrieg bis in die 1990er Jahre, als das Völkerstrafrecht wiederbelebt wurde durch die Gründung der Ad-hoc-Gerichtshöfe für Jugoslawien und für Ruanda, dass bis zu diesem Punkt das Völkerstrafrecht stärker angloamerikanisch geprägt war. Das liegt einfach daran, dass Amerika und England etwa bei den Verhandlungen, die zu dem Londoner Statut führten, 1945 eine starke Rolle gespielt haben. Und das liegt auch daran, dass diese Staaten einen starken Einfluss hatten auf die Ausarbeitung des Statuts für den Jugoslawien-Strafgerichtshof, der 1993 gegründet wurde. Aber dann ist es interessant festzustellen, als es zu den Verhandlungen kam, die dann 1998 zu dem Gründungsvertrag über den Internationalen Strafgerichtshof führten. Diese Verhandlungen wurden ja auf der Ebene globaler Verhandlungen geführt. Also jeder Staat der Welt war berechtigt teilzunehmen und sehr viele Staaten haben das getan. Das waren wirklich globale internationale Vertragsverhandlungen und da gab es dann natürlich eine ganze Reihe von nicht angloamerikanischen Staaten, die geltend gemacht haben, wir haben auch unsere Rechtstraditionen und wir glauben, dass an der einen oder anderen Stelle auch wir gute, wichtige Quellen haben, von denen das Völkerstrafrecht profitieren sollte. Und um hier in Peru von den lateinamerikanischen Staaten zu sprechen, die lateinamerikanischen Staaten waren während des gesamten Verhandlungsprozesses sehr starke Befürworter der Idee einer internationalen Strafgerichtsbarkeit und die haben ihre nationalen Traditionen mit eingebracht. Spanien war ein sehr wichtiger Akteur und hat immer wieder mit eigenen Ideen und eigenen Vorschlägen sich beteiligt. Und das hat dazu geführt, dass am Ende das Recht, was wir jetzt haben, insbesondere im Strafverfahrensrecht, ein wirklicher Kompromiss ist und aus beiden Traditionen speist und vielleicht auch noch darüber hinaus. Auch die afrikanischen Staaten waren sehr interessiert in diesem Prozess. Bueno, según la concepción de la propia Corte Penal Internacional, como ellos se configuraron, estaban originariamente orientados a la configuración de un derecho penal global, de un derecho penal mundial, de un derecho penal realmente universal. Esto no significa, claro, evidentemente que surja de la nada, nada surge de la nada y que tampoco el derecho penal internacional configurado en esta Corte Penal Internacional y en el Estatuto de Roma pues surgiera realmente de la nada, sino que se pueden observar pues diferentes impregnaciones, diferentes influjos, ¿no? Por un lado, en lo que se me refiere, por ejemplo, a los elementos del crimen internacional, a los elementos del crimen, pues sí es relativamente autónomo, sí se ha configurado pues una configuración, autoconfiguración pues realmente interesante. En otros ámbitos, algunas instituciones jurídicas pues sí provienen de la dogmática jurídico-penal, de corte más tradicional, alemana, etcétera, etcétera, y en otros ámbitos, sin embargo, pues existe más procedimentales, por ejemplo, pues un influjo de las anteriores cortes penales, tradicionales de Tokio, de Nuremberg, o posteriormente de los años 90 de la antigua Yugoslavia y de Ruanda. Es decir, que al final es todo pues una mezcolanza de diferentes impregnaciones, de diferentes influjos. Un derecho penal ecléctico. Ecléctico, pero que hacen de todas maneras, pues la idea es que sea realmente, que sirva para contribuir a cometido pues para el que surge. Ha resaltado también el profesor Cres que en el año 1998, cuando se estaban discutiendo los términos de ese Tratado de Roma, pues muchos países realmente intervinieron y tomaron parte activa en ese proceso. Ha citado a varios, ¿no? Y países que a su vez reclamaban su propia tradición jurídica y querían pues poner su sello, digamos, en ese tratado. Ha mencionado algunos países, que España, por ejemplo, tuvo un papel importante, pero en fin, que al final pues es una mezcolanza, un derecho penal internacional surgido de varias impregnaciones de diferentes influjos y que contribuye en todo caso pues al salvamento de determinados bienes jurídicos de extraordinaria relevancia en el mundo internacional. Muy bien. Bueno, agradecemos entonces la voz y presencia del profesor Klaus Cres.
por su participación el día de hoy en Referente Jurídico, y esperamos tenerlo prontamente en nuestro programa, y le deseamos también una feliz estadía en el Perú. Guten Tag, el profesor Cruz. Muchas gracias. Muchas gracias. Bueno, vamos a una pausa comercial y regresamos.